Ngamtaabiho namna ya ajabu. Mkinishihe mdrumshe hangu yanirentsi. Mkinishihe mdrumme hangu yanirentsi haukana ntsuzaya. Ntsina twabibu natsumwendeleya. Ntsina malalao nambwa nrumiye natsurumia. Ntsina nambwa nifanye natsufanya. Tsende ho lapitali tsambilwa ukana mimi mwanamshe wa uzaya. Mimi mwanamme wa uzaya. Hata hapvaha inu Mnyezi Mungu kadjaniruzukiya wana ziwana. Na ndo watsabusa, pvao wadjonitsabusa unrudu hazini hangu. Na wangaliya, pvao wadjonangaliya unrudu hazini hangu. Ngamtaabiho namna ya ajabu. Pvwakaya mwanamme ikao handjiya ho msirini wakati utsowa swala. Pvwakaya mdru mdru hazi pvala hamono hampara bo mwana ha. Yeza hudjiriya hindri hata wandjiya ho msirini wakati utsowa swala na hamu na huzuni ntsudjuwa pvanu hurendedje. Bo mba, mimi mdru ikao tsilola rangu hale ndrondro kabisa. Hata hapvaha inu, Mnyezi Mungu kadjaniruzukiya wana ziwana. Ngamtaabiho namna ya ajabu. Mkinishihe mdrumshe hangu yanirentsi. Haukana ntsuzaya. Ntsina twabibu natsumwendeleya. Ntsina malalao nambwa nrumiye natsurumia. Ntsina nambwa nifanye natsufanya. Tsende ho lapitali tsambilwa ukana mimi mwanamme wa uzaya. Hata hapvaha inu Mnyezi Mungu kadjaniruzukiya wana ziwana. Na ndo watsabusa, pvao wadjonitsabusa unrudu hazini hangu. Na wangaliya, pvao wadjonangaliya unrudu hazini hangu. Ngamtaabiho namna ya ajabu. Ngamdjo unika dalao sha ilo dziro ndrondro kabisa. Ilo dalao ikao eka matwabibu ngwao djana, yapvo ye 99 kwatsudjuwa le dalao ilo. Na ilo dalao ikao, wallahi tsena, wallahi tsena, wallahi, le dalao ilo lo swiri ngalidjo ufa ipvwa tsina hata mba dutu bo mwana. Bo mba, mi tsipviri malalao, tsilemwa ula malalao. Ntsina malalao yalo harumwa umau natsuyarumiya bo mbaba. Bo mwana ha, ngamhambiyo ukana ngamdjo hunika le dalao. Tsena ilo lo swiri, wallahi, tsena wallahi, tsena wallahi, ntsina hata mba dutu sha, ilo dziro ndrondro kabisa. Ilo dalao ikao, Allah, Allah, tsi nda haina mwanadamu ikao ye ushinda halifanya. Tsi nda haina twabibu ikao ye udjuwa le dalao ilo. Sha le dalao ilo, ilo lo swiri ntsina hata mba dutu sha, kaili ulatsa mali, rahana ulatsa makalima. Ngamdjo wana hata hale mbaba djo kaunambia le dalao, baba isho de masihu yalo ngamdjo renga vyene natsahe le dalao ilo. Ye mbaba hanambia ukana, bo mwana ha, djuwa pvo masihu, wanyise ye masihu mabakiya mayili. Le bakiya la mwando, kaya djumwa udja na istighfara. Ye masihu yadunga pvo, ka djumwa uswali. Isha izo Mnyezi Mungu yahamba. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Namtsahe msamaha Mnyezi Mungu, ba Mnyezi Mungu ngudjo msamihini. يرسل السماء عليكم مدرارا. Naye ngudjo mnyesizani mvua ya daima ili mtsido taabiha. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ngudjo mnikani utajiri wa mali na utajiri wa wana. Ngudjo mneemeshani mabanda ya jardin yadjo ukana mirunda harumwa ze jardin izo. Yarudi tsena yamneemesheni miro ya madji, yonoseza ye ziwalo zahanyu zidjo ubarikina ne zinyama. Wallahi ngami hama leo handa nishiyawo ye aya inu. Ngami hama leo handa rangu usiku na umbishiha nishiyawo ye aya inu. Ndo ndizo tsishukuriyawo la sheha, tsidjuha tsendzangu ho dahoni. Tsende tsibakisha hata ye masihu tsishese. Ze ruku zisa zinisapanye, mna haramu wa shetwani ngutsongo hundjia. Tsiwana ne roho tsidjuha pvala, tsiswali na uwamba ze dua. Tsika djumwa ufanya hela hata mezi mili ya kamili. Ye mdrumshe hangu kadjarenga udziro. Tsidjuha tsende hula hasha tsende tsimwambia ukana bofu. Tsifanya zila wanambia nifanye. Mezi mili ya kamili hata hapvaha inu ye mdrumshe hangu kadjarenga udziro. Pvahe sheha haniuzisa e namna nafanya, ne namna nakauswali, ne namna nakaudja ne istighfara. Ndjamba ndrabo ndo ndizo tsimwambia ze kweli. Pvahe sheha hanambia ukana bo mwana ha, Mnyezi Mungu nahusamihi. Kudjahimisa ye masihu ha wema na utsaha istighfara. Kudjazihimisa ye namna ya ladhimu. Ye Mtrume swallallahu alayhi wa sallam tsi nde mwinyi hamba ukana, ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Namuombe Mnyezi Mungu na ukana twamaya nyindji ya ukana Mnyezi Mungu ngudjo djibu ye dua yahanyu. Na ukana yakini ukana Mnyezi Mungu ngudjo djibu ye dua yahanyu. Mritse na mdjuwe ukana Mnyezi Mungu kadjibu dua ya mdru mndru ikao ye akili yahahe kayitsi ho zeloni. Mnyezi Mungu kadjibu dua ya mndru ikao katsumweshelea. Yaani kweli bo mwana hudjuha ngoswali, ngombo dua, sha ye ziungo zahaho nde zakaya ho swalani. Sha akili yahaho ikaya harumwa ruku. Ye akili yahaho ikaya mahalani hwendji. Ye akili yahaho kayidjaka hweshela Mnyezi Mungu. Bahi mndru djuwo, Mnyezi Mungu kadjibu ye dua yahahe bo mwana, wo mtrume nde yarambia. Ngamrudi tsena hwambia ukana bo mwana, Mnyezi Mungu kadjibu dua ya mndru utsumweshelea. Hudjuha ngombo ye dua, sha ngodjo ngo uona hata hale udjoka utimizi ye dua wende iho wandzo wende. Hudjuha ngombo ye dua ngoswali, sha ye akili yahaho kayitsueshela Mnyezi Mungu, ye roho yahaho kayitsi pvo Mungu dju, ye roho yahaho ngofikiri ho mahalani udjoka henda yeka usa hutimizi ye swala. Ngofikiri ho mahalani udjoka henda yeka usa ngombo ye dua. Wendo ona wakati ikao ngasi ho likoli, yomkinishiha ye ziungo ngizo ho klasini, sha ye akili ngiyo ho mdjini. Ye akili ngiyo harumwa ye shahula udjoka henda wahale ka usa uroha likoli. Bahi bo mwana, djuwa ukana Mnyezi Mungu kadjibu dua hama ndiyo bo mwana. Djuwa ukana, hukana twamaya nyindji ya ukana Mnyezi Mungu ngudjo djibu dua yahaho. Hukana yakini nyindji ukana Mnyezi Mungu ngudjo djibu dua yahaho. Yo mengoni mwa ze ntsongeza nkuu Mnyezi Mungu yako udjibu dua. Umavu yakini na umavu twamaya na muwaharara, yo mengoni mwa ze ntsongeza nkuu ikao bo mwana Mnyezi Mungu kadjibu dua. Ngawe mhara, kutsuamini Mnyezi Mungu kana ngudjo hupva wana, sha ngawe na muwaharara. Djuwa ukana yo mengoni mwa ze sibabu nkuu ya ukana Mnyezi Mungu kadjibu dua bo mwana hangu. Yenda wadjuhe ye masihu ndawe ne mdrumshe haho, muhimise ye qiyamul layli, ye swala ya masihu, na utaha istighfara, sha ze akili zahanyu nazikaye pvo Mungu dju hama nde ziungo zahanyu. Ye miyo yahanyu ne akili yahanyu nazikaye pvo Mungu dju, mweshele Mnyezi Mungu, mwamini ukana Mnyezi Mungu ngudjo mruzukiyani wana. Mwamini ukana Mnyezi Mungu ngudjo mkubaliani ze dua zahanyu. Bahi, wallahi tsena wallahi bo mwana, Mnyezi Mungu ngudjo mkubaliani ye dua yahanyu. Tsitsaha samaha na sheha, tsirambiyo tsende ho dahoni na furaha na raha. Tsende tsambiye mhazi ya bo mdrumshe ha, tsiparisa le dalao. Tsiparisa le dalao, sha lo dziro rororo kabisa. Lo dalao dziro ikao, Allah, Allah bo mdrumshe. Ye mdrumshe ngudo ngo wona hata hali ndjoka umwambia le dalao. Le dalao, lo dziro namna ya ajabu. Ye mdrumshe ngudo ngo wona hata hali, baba ni leo ngamdjoka upveha Marekani. E baba ni leo ngamdjoka upveha Farantsa. E baba ni ngamdjoka upveha tabibu no. Ngudo ngo wona hata hali. E baba le dalao ngamdjoka ufaraninga ye safari ya leo. Ye mdrumshe ngudo ngo wona hata hali ndjoka umwambia le dalao. Tsitria ila hadisi ya sheha tsimwambia. Sheha hambia izo kweli sha mi tsika tsidiwaza. She, ye ngaridjo handisa ntsu ndayi, hamba za ntsu ndayi pvi, ngaridjo handisa le bo mdrume hangu. Ndo ndizo randisa hudjuha haina masihu, wakati ula sheha yarambia, reswali na uomba ze dua. Ze roho zahatru ne ze ankili, zikaya djuma hweshela Mnyezi Mungu. Ze roho zahatru ne ze ankili, zikaya pvanu hama nde namna ye ziungo zahatru zakaya pvanu. Bahi wallahi hata wallahi, rifanya mwezi mdzima, ye mdrumshe hangu handiso djihundrana na douleur. Mdrumshe hangu handiso djihundrana na ndrabiha. Ridungana rende ho lapitali, rende rihundru, ye mdrumshe hangu harenge udziro. Tsiredjei tsende tsishukuri ya sheha, tsimbeshela marahaba ndrondrondro kabisa. Allahu Akbar. Ishiya zo Mnyezi Mungu yahamba. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Wambiye bo mtrume, ekao watrona hangu wahuzisa mi, ukana ngami karibu nao ndrondrondro kabisa, namna ya ajabu. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ngamdjo djibu ye mwinyi unimeya eka hanimeya. فليستجيبوا لي. Ngena wanitwii warentsi izo ikao tsiwaharamisha, na watrawe ndrongo za ukalia, na watrawe ndrongo za zina, na watrawe ndrongo za hamba ndrabo, na watrawe ndrongo za urendo wandru waume hao naye, na watrawe ndrongo za honeso wandru washe hao utungu, na watrawe ndrongo za udhulumu wandru, na watrawe ndrongo za urendo wa wazaya naye, na watrawe ndrongo za uharamu, na watrawe haina ndrongo ikao ngwadjo uhundra maaswi. وليؤمنوا بي. Warudi tsena waniamini. لعلهم يرشدون. Bahwe hwenda, ngwadjo hokoha wanale saada duniani na akhira. Utsifikiri ukana Mnyezi Mungu ngudjo hukubali dua yahaho, nawe ngawe na moyo wa harara kutsu amini. Nawe eka ngo muombo ye ankili yahaho ngiyo volovolo na madjadju. Nawe eka ngo muombo ye ziungo zahaho nde zilo pvala, sha ye ankili yahaho ne roho yahaho kazitsi pvala. Utsifikiri ukana Mnyezi Mungu ngudjo ka hukubali dua yahaho, napvo kutsuangalie mdrumshe haho ye namna aladhibu. Nawe ngo oneso ye mdrumme haho utungu. Nawe ngo taabisho ye mdrumme haho. Kutsu muhishimu, kutsu mwangalie namna aladhimu. Kutsudjua ukana, baada ho mrongozi wa Mnyezi Mungu na mtrume, pvo ndo mrongozi wahe mdrumme haho, ngedje mbabaho na mdzadze haho. Utsifikiri ukana Mnyezi Mungu ngudjo ka hukubali dua yaho bo mwana mshe hangu nawe ngo pvayo nayi. Ngawe mengoni mwa wanawashe kume ikao, ngwao harumwa ze laana za Mnyezi Mungu. We upvaya nayi, we kudjisitiri, we kubaze nyile zahaho, we upvaya nguo za Allah Allah, ngawe mengoni mwa wanawashe kume ikao ngwao harumwa ze laana za Mnyezi Mungu. We kudjisitara ufana na hindrini. Wo usiku udjo ka udjo wasitara ufana na hindrini, ndeka hutsaha ufariki dunia, rehutiya harumwa bafuta, rehupvamba, ula ndo usiku udjo ka ukomiya mba hindru koparwa sitara. Utsifikiri ukana bo mwanama Mnyezi Mungu ngudjo ka hukubali dua yahaho, nawe ngawe na ekonomi, na mdzadze haho nge Komori, nge harumwa malene ngutsongo uheziwa no sisiwa. Nawe kutsuangalia wahuzaya ye namna ya ladhimu. Nawe kutsuswibiri ne zembi zaho wahuzaya. Ngawe djuma ubalia ze aibu zahe mdrumme haho wezirwa ho pvondze. Ngawe djuma ubalia ze aibu zahe mdrumshe haho wezirwa ho pvondze. Ngawe djuma ubalia ze aibu zaho wahuzaya wezirwa ho pvondze. Utsifikiri ukana Mnyezi Mungu ngudjo ka hukubali dua yaho bo mdrumshe, nawe mdrumme izo yahambia utsifanye izo ndizo uzifanyao. Nawe kutsi harumwa ze twaa zahe mdrumme haho. Wallahi ngani mwandzoni nyontsi pia hasibabu nde Mola. Hata nimwipviwao ne ze kiswa za haina mwendza akili. Sha karadhi, urentsi roho mbi, no muo mwi, utrangaza ye kiswa ze adjiri zidjoka zahangu nawe. Salamu alaikum.